Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Sahil ch'oolejil choq' aawe at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li k'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye li xch'a'ajkilal laj Job. Ak xqab'i chaq b'ayaq ajwi' chirix laj Job sa' jun reheb' li qatzolb'al, ab'anan li hu a'in nakoxtenq'a xtawb'al ru chan ru naq nawank li ch'a'ajkilal, chan ru naq nawank eb' li rahilal sa' xb'een li ruuchich'och'. Nawaj xk'eb'al laab'oqb'al re naq taawil sa' li hu Job capítulo 1 versículo 1 toj sa' li versículo 12 ut jo'kan ajwi' sa' li hu Job capítulo 2 versículo 1 toj sa' li versículo 7. Sa'eb' li versículo a'in naqataweb' chan ru naq nak'anjelak li maa'us aj winq. Sa' jun li hoonal, ke'xch'utub' rib'eb' li x'ánjel li Qaawa' Dios, ut sa' xyanqeb' a'an chan li hu Job kiwulak ajwi' laj tza. Li Qaawa' kixpatz' re b'ar nakatchal chaq, ut a'an kixye, Tojo' xinraqe' chaq chi xb'eeninkil chixjunil li ruuchich'och'. Ab'an li Qaawa' kixye re, Ma xak'e reetal laj Job, jun li winq li tiik li xch'ool, jun li winq li naroxloq'i li Yos? Ut li maa'us aj winq kixye re naq laj Job yo chi xraab'al li Qaawa' Yos sa' xk'ab'a' chixjunil li usilal li naxk'ul rik'in li Qaawa' Yos. Ut kixye re, Maq' chiru chixjunil li k'aru wank re, ut taak'e reetal chanru naq tatxmajewa sa' xnaq' aawu, chan li maa'us aj winq re li Qaawa' Yos. Li Qaawa' kiraj xk'utb'al naq li xpaab'aal laj Job tz'aqal xe'ninb'il rik'in li rahok. Ut li Qaawa' kixkanab' chi risinkil chixjunil li k'aru wank re laj Job, li xb'ihomal ut eb' li ralal xk'ajol. Li Qaawa' kixye re, Ab'anan laj Job maatoch', maak'a' taab'aanu re. Ut jo'kan kik'ulmank, laj Job kixtz'eq chixjunil li k'aru wank re, jun xikikeb' li ralal xk'ajol, jun xikikeb' chixjunil li k'aru wank re. Maak'a' chik kikana re. Ab'anan moko kixmajewa ta li Qaawa' Yos, k'ojk'o li xpaab'aal rik'in li Qaawa'. Jun sut wi' chik kiwank jun li ch'utam aran sa' li choxa ut kiwulak wi' chik li maa'us aj winq rik'in li Qaawa'. Ut li Qaawa' Yos kixpatz' wi' chik re, B'ar nakatchalk chaq? Ut kixye re naq sa' xb'een li ruuchich'och' a'in, xb'aan naq a'an naxk'oxla naq a'an tz'aqal aj eechal re li ruuchich'och' ut a'an li najolomink re. Ut li Qaawa' Yos kixye re, Ma xak'e reetal laj Job, laj k'anjel chiwu li tiik xch'ool? Usta kimaq'e'k chixjunil li k'aru wank re, laj Job moko kixmajewa ta li Qaawa' Yos. Ut li maa'us aj winq kixye re li Qaawa' naq sa' xk'ab'a' li xkawilal maak'a' junaq li xyajel ut jo'ka'an naq naroxloq'i li Qaawa', jo'ka'an naq naxra li Qaawa' sa' xk'ab'a' chixjunil li k'aru naxk'ul rik'in. Ab'an li Qaawa' kiraj xk'utb'al wi' chik naq moko yaal ta. Naq relik chi yaal laj Job naxra li Qaawa' Yos usta sa' yajel, usta sa' majelal, usta sa' b'ihomal, ab'anan naxra li Qaawa' Yos. Ut li maa'us aj winq kixye re, Toch' ut k'e reetal chanru naq tatxmajewa. Li Qaawa' kixkanab' wi' chik li maa'us aj winq chi xb'aanunkil li k'aru taaraj rik'in laj Job, ab'anan kixram wi' chik chiru ut kixye re, B'aanu li k'aru nakawaj, ab'anan maakamsi. Qak'ehaq reetal chanru naq chixjunil li k'aru nak'ulmank moko yal nak'ulmank ta chi jo'ka'an. Wank k'aru li yo chi uxk chirix chixjunil a'an, chirix chixjunil li qayu'am sa' junjunqal. Sa' xjitb'al laj Job naq moko naxra ta li Qaawa' chi anchalil xch'ool, naxra b'an yal sa' xk'ab'a' chixjunil li k'aru naxk'ul rik'in li Qaawa' Dios, ut li Qaawa' Dios naraj junelik xk'utb'esinkil li xyaalalil li junjunq chi ch'a'ajkilal. Qab'iiq k'aru naxye qe li hu Apocalipsis 12:10. Toja' naq kiwab'i jun xyaab' kuxej sa' choxa, kaw yo chi xyeeb'al, Anaqwan ak xk'ulunk li kolb'a ib', li xnimal xloq'al ut li x'awab'ejihom li qaYos ut li xwankilal li xKriist, xb'aan naq xkute'k chaq taq'a laj jitol reheb' li qiitz'in, a' li najitok reheb' chiru li Yos chi q'eq ut chi kutan. Li qayu'am anaqwan, at was wiitz'in, moko jalan ta rik'in li xyu'am laj Job. Ab'anan wank jun li na'aatinak chiqix laa'o, a'an li Kristo. Jo'kan naq aajel ru li Kristo sa' li qayu'am xk'ulb'al jo' laj kolol qe xb'aan naq maa'ani chik sa' k'ab'a' naqataw li qakolb'al. K'aru naxk'ut chiqu li qatzolb'al chirix chixjunil a'in? Naq laj Tza wan li xramb'al chiru b'ar truuq tkanab'aaq chi wulak ut b'ar ink'a'. Naq laj Tza kixjit laj Job chiru li Qaawa' Dios ut chiru chixjunileb' li ánjel li wankeb' sa' li ch'utam, li Qaawa' Dios kiraj xk'utb'esinkil rik'in xb'aanuhom laj Job naq moko jo'ka'an ta. Li Qaawa' moko kixkanab' ta xb'aanunkileb' li jo'k'ihal kiraj, kixkol li xyu'am laj Job chiru, xb'aan naq kiraj naq laj Job tixk'utb'esi rik'in li xyu'am naq moko yaal ta li naq'ab'aak wi' xb'aan li maa'us aj winq. Li maa'us aj winq naxk'am chaq K'ajo' xk'ihal li maa'usilal, li rahilal sa' xb'een li qaruuchich'och'. Ab'anan li Qaawa' Yos kaw ajwi' yo chi k'anjelak sa' qayanq, xb'aan naq naxram ajwi' chiru li maa'us aj winq k'a'aq re ru li toj maji' xhoonalil naq taak'ule'q. Ut chi jo'ka'an naxk'utb'esi ajwi' li xtiikilal li xch'ool li junjunq ut chan tz'aqal ru li xch'ool li winq chiru li Qaawa' Yos. Ut sa' xraqik nakooxk'am chi xjultikankil wi' chik naq li x'awab'ejihom li Qaawa' Yos k'ojk'o sa' xb'een li rahok. A'an a'an li k'ojk'o wi' chixjunil li x'awab'ejihom li choxach'och'. Li naxk'ut chiqu li hu Job a'an chanru naq nak'uub'aak chaq ru li ch'a'ajkilal xb'aan li maa'us aj winq. Li Qaawa' ink'a' naxra naq tqak'ul li rahilal, ab'anan aajel ru xk'utb'esinkil li tz'aqal xch'ool junaq chiru li Qaawa' ut maawa' xk'ulb'al chixjunil li tik'ti' chixjunil li k'aru li naraj xyeeb'al li maa'us aj winq sa' xjitb'aleb' li junjunq chiru li Qaawa' Dios. At was wiitz'in, k'e li Qaawa' Jesus jo' laj Kolol aawe ut rik'in taataw chixjunil laa metz'ew re elk chi uub'ej jo' laj Job naq kiru chi elk sa' xyanq chixjunil lix ch'a'ajkilal, li jo'k'ihal li rahilal kixk'ul, ab'anan kixk'ojob' lix paab'aal rik'in li Qaawa' Dios. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu, nink'e laa b'oqb'al re naq tinaawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.